Pamiarsa, kawéntenan 161 pegawai pemerintah antuk perjanjian kerja utawi PPPK formasi warsa 2019 ring pemerintah Kabupaten Buleleng sampun kaangkat tur nrima surat keputusan resmi. Pengangkatan PPPK kadadosang silih tunggil pamargi sajeroning nampenin krisis ASN ring Buleleng. Kepala Badan Kepegawaian dan Sumber Daya Manusia Buleleng Gede Wisnawan nlatarang, sadurungnyané wilangan pelamar ring warsa 2019 wantah 126 diri sané nyarengang seleksi, nanging ring wilangan inucap wantah 163 diri sané katrima. Selanturnyané kalih diri ngundurang diri. Wisnawa ngwewehin, kawéntenan PPPK rauh mangkin kadadosang pamargi becik pemerintah Kabupaten Buleleng sajeroning nampenin krisis ASN. Lianan punika, hak miwah kewajiban saking PPPK nénten mabinayan sareng ASN sajabaning indik jinah pensiun. Kaaptiang ring pamargin pengangkatan PPPK pertama ring Kabupaten Buleleng kadadosang imba tur tuladan antuk nglaksanayang tugas fungsi anut ring perjanjian kerja sané sampun kajantenang antuk manggihin target kinerja. Bahwa P3K itu sama seperti PNS. Yang membedakan adalah mereka itu tidak mendapat, apa, pensiun. Itu aja. Jadi hak-haknya juga sama seperti PNS lainnya. Jadi sekali lagi, ini adalah bagian daripada ASN. Jadi tentu mereka mempunyai beban yang sama seperti PNS juga. Ada berapa, Pak? Ya. Ada 103 sebenarnya ya, ada 103, tetapi dalam perjalanan ini ada dua orang yang, apa, yang mengundurkan diri ya, karena yang pertama sakit stroke permanen, yang kedua terpilih sebagai kepala desa. Karencanayang pemerintah pusat warsané mangkin pacang mungkah selah pikaryan PPPK antuk ayuta guru sakadi rencana sané sampun kasiagayang. Nanging nampenin rencana inucap, Pemkab Buleleng kantun nyantosang pawarah saking pusat. Komang Yuda, Bali TV.